Danbu nina, bung 25, chang 1. Mi le mi kah a kinahna thu asua mi akina teni chu kiheina thutanna ina ahung kihei lhon le thutanna vaihom hon akah lhona thu atanpeh uva, themmona bei mi chu them achansah diu, themmona neijoh chu mo apeh diu ahi. Hichea hi mo changpa chu voh ding angai le thutanpa chun mo chang mi chu alupsah a, them changpa angsung laitah a themmona jat dungjuiya avohna ding ijat vei mola avoh ding ham ti dungjuiya avoh ding ahi. Mol 40 gei chana vang mi voh thei ahinan, avala koima kivo thei lou hel ding ahi. Achuti louva ahile mihem khat chun ama, achuti louva ahile mihem ijat vei mola kivei ding ham ti dungjuiya avoh ding ahi. Mol 40 gei chana vang mi voh thei ahinan, avala koiman kivo thei lou hel ding ahi. Achuti louva ahile mihem khat chun ama chu hijat kalval hin jep jep jing tale nangma mitmu laitah a nasopipa, nasopi chu kisuh neo behseh jing ding ahitai. Nangman bongchal tangchilpet kam natompeh lou hel ding ahi. Sopi ji kivetpeh thudol. Injung khat a sopi pasal ni cheng khom teni khat joh joh chapa hing louva athi tah ahile athipa jinu chu, chuche insung tilou midang henga ji nei thei lou hel ding ahi. Numeinu jipa sopipa joh chu amanu henga lut ding. Ama hi ajinu mong mong a dia kipui a, min asopipa ji avetpeh ngai banga abol ding dol abolpeh ding. Chuteng le numeinun chapa ahinpeh masapen chun asopipa thisa gui ajop matpeh a, hiche hi Israel lah a kona ama min suhmanga aumsah lou hel ding ahi. Ama vang ahing nalai asopipan asopi athipa jinu chu akipui nom hi ahile asopipa jinu chu chitouva kelkot phung upa thutan vaihom ho henga thu agalhut a hitia agasei ding. Kajipa sopipan Israel a asopi athisa pa min tundoh kit ding agot tapoi. Aman kei hi mi jipa khat sopi pasal peh ding dol chu eibolpeh lou ding ahitai, agatin ahi, ding ahi. Chutah le hichepa chenna khopi sunga upa chengsen ama chu akoudoh uva ajah a aseipeh diu. Hichea jong hi ama adah nalaiya, ken vang hichenu hi kakipui nom poi atia akisei ahile upa ho angsung laitah a asopi thisapa jinun amapa chu ajot touva, akengchot asutlhah peh ding, amaiya achil asit khuma chutah le ajah a, aseipeh a hitia hi ahou ding ahi. Pasal koi koi hijing jongle asopipa insung tungdoh nom lou jouse chu hitia hi kibol soh kei ding ahi, ati ding ahi. Chuteng le hichepa insung chu amin Israel sunga hitia hi kisei ding, kengchot kisutlhah peh pa insung tia kisei ding ahitai. Danthu dang dang. Pasal khat le pasal khat akidel lhona pasal khat pen pen ajinu ajipa dengpa khut a kona ama jipa huhdoh ding agot a, anailut jinga akhut pat a pasal khat jo chu ahinpia amat a aloi ahile, nangin amanu khut chu nasat tanpeh jing ding, namit vet jing cha jong nadip dampeh lou hel ding ahi. Nangman nasakhao sunga jong thil te najat ni alen khat le aneo khat napoh khop thei lou ding, napoh khop thei lou ding ahi e. Na insunga jong thil te najat ni alen khat aneo khat nakoi khom thei lou ding ahi. Nangman thil gih te na lhingset adih nanei ding, thil te na jong alhingset adih bou nanei ding ahi. Chutia nabol ahile Pakai na Pathen in nangma napehna gam sunga chu nahinkho jong sot ding ahi, sot thei ding ahi. Ijeh inem itile hitobang thil hi bol lou jouse, kitah lou helna natong jouse hi Pakai na Pathen dinga jong het um tah ahi bouve. Amalek suhbei helna dia thupeh. Egypt gama kona nahung potdoh lai uva chu Amalek chu itobang nabol u hitam, lampi dunga nabol nau chu nangman geldoh jing jingin, Itobang tah a hi lampia chu nadelkhum jing uva nacholna nan laitah a aman nanungjui miho mi nungpha le jouse itobang asuhgamhel hitam, aman Pathen ginglou helin thil ana bol e. Hijeh chun Pakai na Pathen in nangma chondana napeh a, nakimvel a cheng namelmate chengse a kona kicholdohsah teng, Pakai na Pathen in nagoulu nachenna dia napehsa gamsung nachen tengle, nangman vannoiya kona Amalek kihetna jouse nasuhbei hel ding. Hichea hi nasuhmil pai, nasuhmil louhel in aphai. Losoh ga masa le hop sompeh dol, chang 27, bung 27, chang 1. Pakai na Pathen in goulu dinga napehna gamsung nahung lhun a, agamsung hi nalah a, natoupha chenna nanei tengle, Pakai na Pathen in nangma napeh nalosoh lhung masa, leiset ga cheng, masa chengse a kona nangma phabep nadonkhom ding, pocha sung khat a nakoikhom a, Pakai na Pathen amin min chensahna dia adeilhen ding muna chu nache ding ahi. Chutia chu, chulaiya thempu natonga apang thempupa henga chu nache a, ama jah a chu nasei ding. Tuni nikho hi keiman na Pakai na Pathen henga kaphondoh ahi, Pakai in ipu ipa teu peh dinga ana kihahselna gam hin keiman kalhung vah lut mongmong tai nati ding ahi. Chutengle thempupan nakhut a kona pocha chu nadoplhah peh paipai intin, Pakai na Pathen angsunga maicham maiya agatundoh ding ahitai. Chujongle nangman Pakai na Pathen angsunga hi nadonbut a nasei ding, kapu chu Aram mi vaithai le khat ahi, ana hin. Vahthai le khat ana hin. Egypt gamsunga agachesuh in hikoma chu agahop pemin, mihem lhomcha chu ana hi nalai e. Ahinla Egypt gama nangma len hung kidodoh tan. Nasatah in ahung hatdoh jingin mihem jong atama tam ahung phatai. Chuin Egypt miten keiho huiham tah in eina bol uvin genthei tah a keiman eimangchauvin genthei hesoh tah in suh jingin eina vul uvin ahi. Chuphat in keihon jong Pakai kapu kapa teu Pathen henga kataovun ahile Pakai in keiho taona asangin kagenthei nau eimupeh uvin katohgim nau eibol genthei nau amusoh tai. Hichun Pakai in aban thatnan apan jingin abanjal ahung doh jing tan. Kichat tijat umtah le melchih kidang dangin keiho Egypt gamsunga kon chun eihin puidoh tauve. Chujongle hichea hin eihin pui uvin hichea koma eihin lhut uvin bongnoi le khuiju lonna gam hiche hi keiho eikipe tauvin ahi. Hijeh chun tun vetan Pakai nangma neipeh hiche leiset ga masa losoh hi kahin choilut tan, tia nasei ding ahi. Hitia hi nangman nathilto chu Pakai na Pathen angsunga nato a chule Pakai na Pathen angsunga hi chibai nabuh ding ahi. Pakai na Pathen in nang le na insung ahin peh thilkeu jouse chunga hi nakipa thanop ding. Nangma nahin Levi mi ahin, nalah a khopema midang ahin nakipa cheh diu ahi. Hop soma peh kum thum lhin phat a nangma kum thum sunga hop som nato ding dol nasimdoh soh kei ahi. Chu Levi mi le khopem mi chaga palou chule meithai neh dinga napeh a, nakholen sung dunga cheng mi hijat hin aneh uva soh teng ule nangman Pakai na Pathen angsunga hitia nasei ding. Keiman ka insunga kona hin thil chengse chu katoldoh soh tan. Hiche kalval a hin jong nangin keima nathupehna thupeh chengse dungjuiyin athil theng ho chu Levi mi, khopem mi ho, mi chaga palou ho chu meithai din kadoppeh tai. Keiman nangma thupeh chengse khat a khat jingcha jong kasukeh pon. Hiche ho hi kasuhmil hih hile, kalunggim pet in jong hop soma kamang pon. Aboh a kaum pet jingin jong hop som halse jingcha jong kaladoh poi. Chujongle hop som hi mithi henga jong thi an danin kape pon ahi. Keiman Pakai ka Pathen thusei thunung jingin nangin keiman neithupeh bang bangin thil ijakai kabol soh hel tai. Nachenna van nangma umna mun thenga kona neihin ven lang nangman namite Israel chate le nangin keiho neipeh sau hiche leiset hi phatthei bu hin buh tan, hiche bongnoi le khuiju lonna gam hi kapu kapateu peh dia nakitepsa gam ahi nati ding ahi. Pakai dia nam mithengte. Tuni nikho hi Pakai na Pathen hichea chondan jouse le chondan jouse hi nabol cheh dinga thu napeh ahin. Hijeh a chu nangma naboncha hi nalungthim pumpi le nahinkho pumpi natoh ding, natohdoh suhhel dinga nachih thei ding ahiye. Tuni tah a hi nangman Pakai thudol a hiche hi nasei a aphondoh, nagaphondoh ding ahi. Ama chu nangma dia Pathen hijing ding, nagin jong ama lamthah jing ding najui a, ama chondan jouse le athupeh chengse chu achondan jouse nanit jing jing a, ama thu thu nangai ding ahi. Chule Pakai in jong tunia nangma chungchang a hitia asei a aphongdoh tai, aman nathutep bang banga hi nang hi ama lhengtum a mite mong mong nahi ding. Hijeh a chu nangin ama thupeh boncha nanit suhhel ding ahi. Chuteng le aman asemsa namtin vaipi hijat chunga hi choiat ding le minthang ding chule jabol dinga natundoh ding ahi. Chutah le aman aseisa bang banga nang hi Pakai na Pathen dinga nam mite, mithengte nahi ding ahi, ati.